Ал, я, брат. Оу. Болды, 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 болды. Бүгін бір демалыста. Жанар! Ой, Жанар! Кеңдер, аға. Оу, демалыс құтты болсын. Рек мұсқа. Демалыс құтты болсын, денсаулық мықты болсын. Ауыз біршілік ешқашан ажырамасын. Ал, енді Рекеп. Ал, тәріне. Мұндағыр алғыс, алтын уақыттарын бөліп келген. Асеке, Рома, Аят, Абдуши демалып отырық. Ерте осылай, жақсылықта басымыз қосыла берсін. Барлығымыз ажығыс тосын. Аман. Рахет? Мағын сапсын. Бірек мақыл. Өнер алды қызылықтан да қызылықтан. Мен емен құтық қазғандай дегесін. Камераң алдында сөйлемейтінің басын. Досы көпті жау алмайды. Досы көпті жау алмайды. Қатыны барды. Білмей деген. Бұндай мақал жоғат қой. Кеуге алмайды десе. Әке сәйді сөйлемейді. Әл, Ашын, өзің бірін, лебіздерінен жылы-жылы. Барлықтарыңа сәлем. Демалыс құтты болсын. Бар болғай. Кеңдер, мұнан түсірмеуді арманда, түсірмеуді арманда ғой көрек. Негіз байлығы осы достық қып, достығымыз ажырамасын. Міне өзің кеңдеріңіз. Ал, Жәке, бір дейді. Бәрі мұнан сәлем салдырдық. Сәлем, бүгін 22 июн. Біз бәріміз достарымызбен, достарымызбен Қапшағайға қыдырып кеп қалдық. Ең жаман деген күндеріміз осындай болсын. Шашлық пісіріп жатырмыз, суға шомылып жатырмыз. Тек осындай қуанышта ғана күліп ойнап, бір-бірімізбен сыйласып жүре берейік. Мен күйім шашлық пісіріп жатыр. Қалай мұрт келдің ба? Мұна шашлықты жемепсің, бұл өмірге кемепсің болып тұр ғой. Асса, не деген реклама, инсайт деп. Көлді, көлді ана. Бұдан екен. Сәлем, сәлем. Сол өлігіз, мақал ма деп. Рахмет осындай күн үшін, біздің жігіттерге. Су ғой да, су. Пока. Су ғой өлім. Су. Тоғысын деш өш. Ой, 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 ой,